Sam 94. Pathian mi teng vaihawmpa. Toupa aw, nang phulakna thunei Pathian, nang phulakna thunei Pathian na vakkhia in, nang lei a vaihawmpa kisa inla, kisatheite a gitlouh man uh thukin. Toupa, migilou saloute bangtan ahia, bangtan ahia a vualzoh ding uh? Amaute a mawk pau ua, a kisathei takin thu a gen ua, thil hihkhialte tengteng a kiphattawm uhi. Toupa aw, na mite a keknen sak ua, na gouluah a hihgim uhi. Meithai leh mikhual a that ua, pa neilou a that uhi. Toupan a mu kei, Jakob Pathianin a ngaihtuah sam kei, a chi uhi. Mi laka mimawlte aw, ngaihtuah un, mihaite aw. Chikchiangin na pil ding ua, bil phutpan a za kei dia hia, misiampan a mu kei dia hia, mitsiampan a mu kei dia hia, namte thuzohpan na tai hilh kei dia hia, mihing pilna hilhpan? Toupan mihing ngaihtuahnate bangmah lou phet ahi chih a thei hi. Toupa aw, mi na thuzoh a, na dan thu apan sin mite a hampha uhi. Migilou adia kokhuk toh a om masiah mangbat nite apan khawlna na piakna dingin. Toupan a mite a paikhe dek kei a, a goutan a paisan sam kei ding hi. Vaihawmna diktatna ah a kik nawn dia, lungtang diktak pu tengtengin huai a zui ding uhi. Kua ahia thil hoihlou hihte hon dousak dinga kisa ding, thil hihkhialte hon dousak dingin kua a ding dia? Toupa hon panpihpa hi kei leh, ka hinna mundai ah a om pah ding hi. Ka khe a teu a ka chihin, Aw Toupa, na zahngaihnain a hon kai hi. Ka lungsim a ngaihtuah tampi ka neih laiin, ka khamuannate'n ka hinna a hihnuam zel hi. Gitlouh satlouhna laltutphah dana thil hihkhelhna omsakin nang hon kithuahpih dia hia? Mi diktat hinna sual tumin a pungkhawm ua, sisan gensiat bei siamlouh a tangsak nak uhi. Himahleh Toupa ka insang ahi a, ka Pathian ka kihumbitna suangpi ahi. A khelhna uh a tung uah a kesak a, a hoihlouhna ah a hihmangthang ding a, Toupa i Pathianin a hihmang ding hi.